aelod ffyddlon, gwerthfawr a brwdfrydig o Gangen Blaen Ffos ers tua 20 o flynyddoedd. Mae wedi bod yn ysgrifennydd o leia 12 o weithiau. Mae'n gydwybodol ac yn llawn syniadau gwreiddiol bob amser. Mae wedi cynrychioli'r gangen ar y pwyllgorau rhanbarth ac mae'n aelod pwysig o'r Pwyllgor Celf a Chrefft Sirol a Chenedlaethol ers nifer fawr o flynyddoedd. Mae Helen hefyd wedi arwain prosiectau megis trefnu a chreu arddangosfeydd hyfryd ar gyfer Pabell Merched y Wawr yn yr Eisteddfod Genedlaethol ac Eisteddfod yr Urdd pan yn ymweld â Sir Benfro. Daeth â chlod a buddigoliaeth i'r gangen yn Blaen Ffos ac hefyd i'r rhanbarth yng nghysadleuaeth Cwpan Radi Tomos yn y Sioe Genedlaethol yn Llanelwedd ar sawl achlysur. Mae'n berson artistig iawn ac mae ganddi lygad dda am liw a ffatrwm. Mae hefyd yn ddawnus ym myd trefnu blodau. Yn ogystal â bod yn frwdfrydig dros Ferched y Wawr, mae Helen yn rhoi o'i hamser hefyd i gynnal Cymreicdod a thraddodiadau yn y gymuned, megis Cwmni Theatr Bro Preseli, Aelwyd yr Urdd Crymych, Cangen y Freni o Blaid Cymru, Pwyllgor Gyfeillio Crymych, Eisteddfod y Pentref a Chapel Seion. Gweithio yn y dirgel bydd Helen. Byth am ddod â chlod a sylwydd i hi ei hunan. Dyna felly pam rydyn ni yng Nghangen Blaen Ffos o Ferched y Wawr a ninnau'n dathlu'r air eleni am enwebu Helen ar gyfer gwobr siwmai.